channel toh kilhona chu hiche hi kan hondohpi ding ti hi ana kingaito ahin, Doctor Pu hung hung ta. Tuna hi ama hiche kot hi, tuni hin hondohpi uva, ama hiche na hi hung hung ta tun. Ama chun hiche kin ti hin lahpeh le phan hi. Pa amin, houbung mi hon ti, akhoa jin lhung ding ima um le, alhun le ding ta asah u hi. Pa Pathen, Chapa Pathen chule Lhagao Theng Pathen mina hondoh ahitai tuna. Koima sudoh hi imu cheh un. Guest house ati. Adang sim ding jong um behseh. Taona mang hite. Pakai le Pathen, nangman hikoma cheng kasopite ho, na houbung mite na manchah a, tabang hi thilpha hin ti ta gel uva, ana sao hiche in hi. Tunin acholna ho jouse jong akichai tan, chule abol ding ho jouse bol chai tauvin. Abana abol nom ding u thilpha namusah ho jong ahin bol kit theina diuvin thanom tah a sao hiche in hi. Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahin thento uva kahin hondoh tai. Atohna ho jouse uva, aboina ho jong sumil sah inlang, thanopna in pe inlang. Chule houbung hi nanga hi namachal ding theina din vangboh in tia Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Alen hu lom a. Hoi ama. Nang asa na pan wa gen prize. Houbung la athah 404, Ka lhagaovin Christa jenga. Hichea taona imanpi diuva chu Litan gampi a executive member Pu Upa Seilet Baite chu nam le lang hung in lang taona hung mang chu. Ka taonau sanga ka thumnau khat thei bou chu. Hingjing Pathen. Adeh in hiche Litan gampi, chule Bungpi gampi. Pate, na thu na la, ka nun ka khan diu, ka kihilna diu te ho. Kuki Christian Church a um mi pate ho jouse, seminar kana gon te ho, Pathen. Jan hi nilhah in dam le kipah in, houbung tin le khotin a pate ho jouse, damsel a neilhun kinsah jeh uvin, na henga kipa thu seiyin na min theng loupi ka thangvah in ahi. Tuni jingkah in jong, Sangkai in 50 upai anu ve. 20 ding he. Tu tau te kipa me. I hung pen thei ding min kipa me. Sangkai gal a cheng thoi. Ahung pang ho chu i um vai le ding che ti mo te. Thoi. Mi li, sagi am. Kipa me tu tau te. Noi langa mong ne jang a kona hung do ule na ho, hung mo ko ho tung ni do ti mo. Kipa me tu tau te, atum tu ve. Chingdai Khonung Christian Church upa ho chu hung ding ti mo. Aphai, kipa me phathupi nahung doh uvin. Nomjang Christian Church a kona hung ho chu, tingtin hung te. Mi ni mi thum, kipa me. Molung Christian Church a kona hung ho chu, ding hung te. Ma hoi sakpi ma sa kitu te na hung ni kipa me, tu tau te. Mongjang a kona hung ni mu vai le tingtin te. Hung lu hin tin, Jaolin a kona mi ja ngai, Jaolin Christian Church a kona, mi li, mi, a yeng nge kipa me, a yeng a hung tam mo ni. Mongkot Christian Church a upa ho ja le panoi, ding ga ding su ke te mo te. Eiho chu amun jong i, ke jong i chang lou diu ve. Kipa me tu tau te. Hoi tu jong le pan te su ke ni men kipa me. I sopi ho, pasong ho jong chu hung ve ti uvin. Ahile nam nau a konin kipa tah in hung ding doh cheh leu chu kipa me te. Pasal, ama jong trip khat ma hung uvin kipa me jeng in e. Hiti ho jouse hi Pathen lenggam i doh sang nau, Pathen thupha i choi sang nau ahi, i kikhop khom thei hi uvin kipa me. Ading u te, Jaletbung a kona hung u jong le ding u te. Songthal a kona hung u jong le ding u te. Ampun kipa me. Ahung kikhom khom chang hi chu, i kimuto suh tauvin, tua hi Pathen thu a kihoulimna chu i pu i pau Doctor Pun i hil diu ahitan. Ama thu hi kitan masang chun, khoni KCK ho, choir ho chun thil kidang tahtah bol ji Pakai tin chun sahpi uvin tin. Hiu tin chule, hiu pai pu min, aphat chu an pu na kan ko e. Hallelujah. Jan hi na kikhom in kipa um le jeng in. Jan ha chu Churachandpur kal pe, English lam tia, English, English tia, tu panga tia hi. Mo sama tam jo mi ni kikhom kit. Kihilna kibol hi, na khel ve ta oimo thei jong ahipon. Koima houbung chom ti umlou a, anam pumpi a dinga hi kibol ahi. Conference ni gel a hi, khopi achom chom a um a hi gel uva, chua hi hung lou jong um intin. Hi hi, mipi oimo te hi pun lamkai ho a kon tam jo hi, hiti lunggel lut kha hi, ol ol a hi, hin sumil ding hin ti. Jana kati nau chu, alhanga Inpi ho le KSO ho, gollhang ho chan jong pang uva, mi tamtah na kou lut ahi. Ti la, ti kache phat na lou vang khat ahin gam nom tah ahi. Atam jo, Kulanga cheng khu, Pu Gao khat ahile, Pu Gao te ho khosahna jeng ahi. Ti la jong hi, aphung langa hi, Haokip te jong leu, Changkai te toh hin kimat dan ahi. Athanop dan chu kavet le, kidang jong kasa. Kibol thei hen lang kum 30 tabang kina lai le ti kagel doh kanam. Ahinla, Pathen thilsem chu ana khel thei pouvin. Kakum hi kasim le, 80 val a cha. 86 dung ahi dam ti katahsan ahi. Ahile, loi gu jong um behseh tapon. Lute ho, heu ti ding jong um behseh tahi. Athil hung dan hi vena le kho lheh. Hiti ho hi Pathen in ana sei a, na ana kitong pan hi, adeh din, hilang hi Ukhrul gam tia ana sei u hi. Hiche gam a cheng jong kadih tah sei a, keiho neo lai. Kuki ho tam lou ki, akhu jong tam, ami jong kitam. Hiti dunga hi chu to Tangkhul ho hi hung jong hung ngam behseh lou hi. Athil hung kipe dan hi, iti khel nau khat um ham. I hung ti ham chu kihe thei hi. Akum langin kakhangtou tou. Anam thu langa ivet na le chun, alha suhsuh hi. Hiche hi keiho dinga hi thu hahsa tah khat ahi. Masanga keiho neo lai, gollhang, inei khang geiya chu ta im dan hi umlou lai. Kei hi 1946 nunga chu Pathen kahin hou pan ahi. Pathen akihou jou chun kum 2 jou tabanga hi kikhopna lung ima kiche le a, mi umchan hi hung kive. Adeh dia isopi ho, Tangkhul ho Pathen hou masa ana hiuve. Amaho hin Pathen hou eihousah u ahi. Kei Pathen hou vang chu koiman ahung sei a kahou jong ahi. Mang thu tabanga kahin hou in lang chu sei le ni lum in tin. Hitia Pathen ahung kihou hi, inei jousa Pathen kihou hin, ilung kilhit nung hijongle, lunggel thei kit ta. Ahile, ilah uva chun, koima Pathen hou ho kaitup thei ding chu umlou ahipon, amta chun chu government natong hi jeng ahiule, ahung doh thei. Amaho chun agel khoh uva, kei chu mol mol ma lekha helou pen jong akihi, ahivanga chu athu kisei kahin dan chu vet ule, haosa upa ho jeng jong tahsanna khat hi ana nei uvin tin, 1952 kum a chu Mathiang kho kikhopna a hi, kei hi lamkai ahin than, tuni geiya hi kahai lou lai. Hichun ti umdan chu kaga seilona pen chu, isopi ho Tangkhul ho lah chun akipangin, amaho Pathen hou masa ana sa, kikhop teng le chun committee ti jong le mi 100 chang ahi. Ahitila chu kei le Lim Jalen kana pang hi hon. Hijeh a hi mi toh kina nom lou mi phatah khat hi. Mi seinil lou. Kahin dan chu ve tu le. Haosa upa ho jeng jong tahsanna khat hi ana nei uvin tin. 1952 kum a chu Machea kho kikhopna a hi, kei hi lamkai ahin than u. Tuni a hi kahai lou lai. Hichun ti um dan chu kaga seilona pen chu, isopi ho Tangkhul ho a chun akipang in, amaho Pathen hung masa ana tang, kikhop teng le chun committee ti jong mi 100 chang ahi. Ahi lah a chu kei le U Limjalen kana pang hi hon. U Limjalen hi mi toh kina nom lou mi phatah khat hi. Mi seinil lou a um jeh a chu koi khat jong ni tin Tangkhul ho chun. Kuki ho jouse Ukhrul gam a dinga hi evangelist a ana koi uve. Kala hin dan chu kavet le, mi seithei a nom khat ahi, nil lou ve khat. Isopi ho natoh chu kavet na kahe le, ju neh lai ti ding ham. Chute ni masanga Kukite hin dan chu kate ka kahe le, a Christian hi a chon dan a bo. Ahile, kadet mo pen tah chu, ahouin chunga tou hon bon kija jou louva thusei chu, amol a chuti tou lhah jeng uva um ho chu ipi ngai jou ham. Chun thil khat aum e ti chu lungkilut dom ahi tan, kalung chu tong kha le jeng. Kahung kikhendoh uva chu, alampi neo khat ahin, anal in, nungah khat akibah lhu le, akisuthol le keu chang in aum in, achuti kah a, aloi hon, vaiphon, ahilou le pon in achun un. In kahung lhun phat na, kalhonpi teni a chu, ipi mong mong asei ham, thusei pa chun kati le. Hitia koi jap jap mo, chule kathem mo, suit tie kibol a, tou ho chu ahi. Nakisap sah uvin, suit tie nabol uvin, nagam uva cheng Kuki ho bon anodoh ji helou, ti ho sei he, ti ho ni. Asei teni chun ima nagel hin, kei chu kalung ana peh jeng in, athusei. Ahile, ichanga bol thei le bol. Hia chu in kahung lhun a hi Pathen koma katao a, Pathen, na Bible kahet theina ding lampi neisem pen ti hi in chunga katao jong ahipon. Pam a kache doh a katao. 1948 ahi. Chua chu lekhabul kakichoh a, lekha chu kahin sim a. Chua Vanengpao bang the uvin tin, themkhat chu. Ahile, ka lekha sim chu Pathen in eihil mong mong ata, kanung gel doh khat chu. Khatvei kavet lhah le chun, ajem ho kahe ji tan, amin kahet lou e. Amin chu Tangkhul ho ma, khul in a hung ho. In a hung ho chu kakhel sah ji. Capital T ti hi kotkil kahisah ahi kei. Ajeh chu Kuki hon kot ni ta kil khu. Thing hita ka um, hita um ho kila a. Ahilou jong thing khat chu sehcha kikhen banga ta khat kibulluhna ta kitung ahi. Hichu iti lam lam ama chu tamtah chu ana kibolna. Meitei pao English hung kisim a. 1958 kum a hi koima hetlou a matric kana bol le, ta chu kahung pass da. Hiche matric chu mi jousen abol matric hi ahipon, Serampore College a matric course khat akoi uva, akoi lona pen tah chu keiho tabanga kikhen kit ta, ahivanga Pathen natong thanom ho chun hiche chu pass da hal Bible sim ding tia ana gon u ahi. Hiche ka pass phat Bible sim ding chu lampi hung um kha ahi. Ahinla hiche kum 10 sunga chu ipi na kibol doh. Hilanga hin khopi khat kana bol uvin, Kuki Baptist Association North East Kuki Baptist Association Manipur ta hi kasei u le, achoma chu NEKBAM kiti hung doh pa. Haosa jouse chu hiche kah chun asei u chu Pathen hi hou lou ding ana tiu ahi. Pathen hou akha pau chu Japan gal tiu, vannoi leiset gal len ni kichai a hi British mama ana jo kit phat na chu, ipu ipa teuvin anang chu British ho ahi. Hia amaho khu hi dalha lou ding ti pa chu, anang jou lou banga het u ahi ta. Gal len masa jong amaho ana jo, gal len ni jong amaho ana jo ahi. Hia chu koima chu aha kha nom tapouvin. Ahinla kho kho a chu haosa ho hin alutsah nom lou hi. Mongkot kho a Pathen thu lut jong hi koima cham tapon. Soyang te chonnia hi kaga che uva, Soyang le Khatkhoyang toh asil kal pet uva hi kaga jao kha u ahi. Achonse lou kalna chu, amasanga chu Pathen la hou diu ta kiche jing chu alutsah nom lou hi lou hi. Pathen thusei a hung hin ati khat hin tin amaho chun, Christian hung sil kalsah un lang ti. Sil kal in kiche un lang, Christian hon ajo le Pathen hou jong umsah ding ahi ti amaho sei. Ahita kakitetna uva chu, ajeh ho langa chu koima sil kal hat behseh umlou hin, ngem ngam den ahi. Asil ti chen bou hin chop thei jong ahi. Amaho hin kei kongkal hi ana het lou hi ahi. Kei chun molkang kisu jong khu adih tah chu kamit khu gei kakal diu ahi. Ahile, kakitet u le, adih tah chu ken kajo ahi. Ajeh chu asil chunga hi pon alui tho uva, pon he thu thu ma koi jong chu ahi thei lou phat na chu alui tho kit u ahi. Kalui a chunga kamit kop khap chan gei hi alui u ahi ta. Hiche hi, Oiangam chun atong kha tan. Kei chun katong kha lou ahi. Hiche thusoh kasei lona chu, Mongkot khoa houbung hi kongkal a kiphutdoh ahi ti nahet diu. Hitabanga chu ahaosa ho hin anang jou tapouvin. Ihou diu ahile Pathen hou diu. Kikhen pou te, ti hi ana sei uvin. Kikhen lou ding asei nalai tah u chu kavet le, tu lang langa hin pha be poi. Ipi asei uvem ti chu kana he be te. Ahile, hitia kikhen lou ding ahile ti chu, khulanga KBA a lamkaipa Pu Mangkhu koma kache a, jan ni kageh a, kakihou lhon le, ama hi dammo jongle Bible sima che hi ahung pass ta. Ama chu kigop chu pha chu me ti hi asei in. Ahile, ikigop diu ahile chun amasa hin Baptist ho sese, NECBAM le KBA gong hute ta kisei a. Tuiang vai chunga chu March tarik 16, 1958 kum, kei matric pass kum chu ahi. Hichea chu association teni kigom a. Abana chu Presbytery ho kiti, KCA ho, Nagaland a um ho, Assam langa um ho, Burma langa um ho, kitem kit na, ibonchauvin houbung khat um ute ti hi ana kisei ahi. Hiche hi keiho bol ho chun kahepouvin, isopi ho gal a ibol go ho chu hung kicha uva ahi. Ipankhom diu chu akichapi uva, suhset tei ding agot u ahi. Ahin hiche kabolna uva chu KBC kiboldoh jou jong chun, amipi chun kinelna bei a kei chu General Secretary a eilhen u le, abana chu hiche ho kahin bol kit uva, jinglang teng le kasei nalai a hung pang nante hijongle, tua kasei masat nom chu, kigopna ding chu houbung khat hina ding pa hi apatna in council khat in kigom u hita, Kuki Christian Council ta chu kibol kit le, ahi jong kei chu president a eilhen u le, A KBC General Secretary toh kakop le, lekha helou kahin, Bible simlou kahin. Chuti chu lamkai dinga, nidei mong mong hile, Bible simin cheng kate, kati ahi, hung nom uva. Bible sima kana che chu, 1948 na kataona pa chu, Pathen in dang a jon e ti hi kana sumil tai, ti pet chu. Adan chu, kataona chu Pathen in ahin tol ti ahi. Hia chu kum li kaga um in Bible simna chun, akah lah a chu numei chapang ho, chulai ikho jong hijen ta, in khat hi ka u te hon, Rungtang hi nungam jang hin, achule nungam chun le Lunhuiang, amaho lamkaina chu Jamthong in athingpeh hatsa chu eipeh a, vakhu in khat eisah peh uva. Kum li sunga chu numei chapang ho chu kadalhah ahi. Hiche ho kibol sunga kahin mudoh chu, masanga kum langa isopi uvin kuki ho nodoh ding, gal a bol ding ti agol ho kana mu ho chu kahin mu chen tan. Ahile Christian hiuva, ei jeng jong hon ti lutsah uva, ipi atile Christian le Christian chu gal a kibol dinga hi thil gol ham ti chu kahol hi. Hiche kaholna kamudoh teng le chun, amaho hi, chen gei chun kana he gil hih in ti pet chun, ta kahet bangin kahe hih lai. Akitilnau khat aumin, akitilnau chu ipi ham itile, Kuki hon eina that uvin, eija te hon, mi thamo hoi pui ta hung kitil kha hi. Ahinla hiche Kuki hon ana thau chu ipi jeh monga thau ham ti hi akivet le, amo thau hoi pun, mongkot te bang hi koma ana chennau hi, Tumngou te le Lampui amaho khuli na hi. Sopao kiti ho, Kachom kiti ho, neocha cha ko ho hi. Asim sim jeng u hi, atha atha jeng u hi. Ho chu huh dinga hi, Kuki ho alau a ana kicheng kha. Chasat pa kholanga chenna chu, Chingso ho ho khulen khat ahi. Rihang ho adang dang. Alen dom dom chun aneo neo ho chu satha thau hi ahi. Hiche ho huhna chu ina um ahi. Eihon ithat uve ati hi, ita hung kipan ham itile, British ten hiche gam ahin chu uva hi, amaho pao a kihou theilou hi, ta abol bol uva, Ukhrul pao chu akihou theina anei uva chu. Akihou theilou te chu pangkhom theilou hi. Ahile, eiho hi, Tripura lengpa le Manipur lengpa eina tosot uva, ajeh chu amaho chu la British ten atoupha tau, ana chat thei tapouvin. Kuki ho hi, hilai kiva hilouvin, Mizo kiti, Chin kiti ho, hiche ho geiya hi, eina manchah uva, kihou thei soh kei uva chu, British ho eina thatsah u ahi. Eiho chamai mosah u ahipoi. Manchah ho ti hon cho u ahipoi. Tripura lengpa le Manipur lengpa kithu hon a, British ho toh kisat, German ho manchah chu ahin tol hon a, ana man u ahi. Ahile tua hi, amahon Kuki hon ithat uve ti hi, ipi lah a hung kon ham itile, agam pumpi, amaho gam jong, eiho gam jong huhna a gal ibol pet uva chu, amaho hi British langa ana pang hiuve. Hia te tho chu lunghang uva, ana thao jam nai. Hilanga te tah tah ana ha tha pouvin. Khulang Tamenglong langa ho chu, hung ta British ho lam ahil uva, ahin nehpeh uva, apanpi phat uva chu, hetpi athao ahi nai. Ahin chu adih tah asei a le chun, amaho hi, amaho jong mi than le kibol doh kha u ahi, ti ho hi, kahin hol ahi. Tuna hiche kasei ho hi, na ja kha lou mai diu ahin. Jen, ju a mo sei thei thil jong hilou ahi. Chule tua hiche seminary bolna, jan in jong tila kache uve kati. Tu hi asomna langa ahitai. Mun tina hung kibol ahin, akigel khoh pen ta chu ta lhahsam nau hi. Iti hung kipan a, ipi hung soh ham ti chu, mipi in jong nahet diu. Adeh a haosa ho nahung diu chu, thil khoh tah ahi. Hiche hi, Churachandpur langa gel ho khun KCC a lut ding jol le le a ngaito in, hiche na gel jeh tah uva tuni geiya hi, i kipah lou ahi. Ajeh chu kikhenna jong a um tapon, kana gop soh sao ahitan. Lamkai phabep in alalpen hi ding deina ham ipi ham kihelouva, ahin thah hop khen kit u le, nangho gel a chu kikhen ham ati ahin. Kei lunggel a, thengtah a sei dinga, Pathen in amanchah a, abul a pat a bolpa kahi chun koima hi achom a kamu lou hi. Ahile ti abol pet tah chun kikinahpi le, ami chapang khangthah ngan chu, mihem i kinah teng jong na kitong thei lou hi. Thipbeh a kana um a kum hi a kathu hi. Tu hi seiphat hitante kitina pen chu, kum li Bible kasim a kamu doh chu, Bible a chu um e, i sopi ho, Tangkhul ho nang koi hijongle, hitobang thilgon kiti chu Bible a hin aumpoi. Amaho thilgon keu chu hilou hin, Bible a kisun chu houbung khat bou ahin, akikhen thei lou ahi, ti jong kamudoh tan. Ahile ti kamudoh pa chu sei jeng ding kati le, kakah lah chun nangho a kipan hilouvin, i sopi ho, Tangkhul ho kilouvin Naga ho hi ana kihou uvin, T. Lunkim hi thu hethem in, aching in, akei kiching lou amaho chun aching a imu ahi. Ajeh chu thudih kasei a nel thei hilou chu asei nau. Hia ama hi mi phalou hita, amite athu ilah da sah lou uva le, iti jongle Kuki ho inan jou lou ding ahi tina ana kihou khau, jol hana kikhop nau asei uve. Hiche seinau a chu missionary ho lunghang tauve. Hiche a missionary ha lunghang pa chu ahe kit uvin, ama hi thingnoi ho kithopi ahi tiu le, government in ajing athai ma lou a chu India in dalhah ding tia lekha pe khum kit uve. Ama mihang khat ahin, America Embassy kiti Delhi a America office khat a chu lutna a thu phatecha asei a, hia chu embassy ho hin India government chu hiti jo ahi tia aseipeh phat uva, hijongle, chuche gam a chun um hih nang dingin, nahe jeh u chun nahinkho jong la thei u ahi tia, Bangalore a kichon a, Bangalore a chu pension ahi kah a um ahi. Ama chu Doctor Downs kiti ahi, lekha them tah, kum cha kicha lou mi khat ahi. Hichun cha ha nel a nanel pa chun, tua kasei ho hi eiseipeh ahi. Hichun T. Lunkim hi thu hethem in, chule aching behseh in, Kuki ho iti jongle pumkhat ahisah teitei ding ahi, idou jou lou ding ahi tina a chu, kathu hi nalah louna diuva ana sei u ahi. Hiche kahet jeh a tuni geiya eidem ho kakinahpi lou ahi. Eina ho kona pu. Ahin tua kasei pa chu Bible a kamudoh, houbung khat ahi bouve, kikhen pou te ti. Tehse hon asei toh, ana kitoh khah na pa hi. Seipat ding tia BD kasim jou a kahung a, Chalva mi tamtah kikhop u. Akhun nung dol lou hil banga aumna chu kasei pan le. Hiche kasei pan a chu upa phabep in athu man khalou a ahin sei u chu, sei sei le, indoi in kibol lo diu ahi, ti hi asei phat uva chu, aphat hi jep lou hinte tia, kana khongai ahi. Ahile, hiche na kikhongai na chu ilo ding ham iti le chun, kei het tabang a he ding mi hi training pe hung ngai. Hiche ni dinga chu phai a khu seminary kiti English ahi. Eiho het ding chun Bible school hung kibol a. Tua Doctor Sarkai ho bang hi, hiche a kona chun sim uva, doctorate ti hi asang pen pass ahi tauvin. Honlet ahin, hemchon ahin, amaho hi doctorate nei cha chun chu ahi. Kei doctor nei tinau hi kasim ahipon. Bible kale hi, ahigil ho chun akidanna tah khat hi amudoh uva. Hia chu Bible Society ho, England a kona chu, Serampore a hi, ama hi, doctorate pe thei mong mong ahi ati uva chu, kasim lou vang a eimo peh u ahi. Adih tah a chu kei sang a sim sang ho, ichate ahung gam tan. Hia amaho hiche ahet phat uva, hi tu hi asei phat tante. Kei changseh hilouvin, kei sanga hegil jo aum tan. Hiche phatecha isei uva ahile, houbung pumkhat ahi hile, Kukite kikhen theilou hiuve, kitoh jo, namdang sangin eiho hi Pathen thusei thei mong ihiuve ti hi sei pan taute ti chu. Kikigo a. Hiche lekhabu hi tabang kipon, lekhabu dang bangin gel un lang. Tua ikihou sese uva, amin nagol ho sese uvin. Lekhathip kiti hi lam chom chom a che hi. Lam chom chom kati chu Bible isim jong hin MTh kiti hi tuna kan lhonpi thang le jong MTh acha. MTh a pat a hi New Testament kiti, kitepna thah seh seh sim ding ham, kitepna lui seh seh sim ding ham, ahilouleh history kiti thusim sim ding ham. Hitia alam lam um ahi. Hiche chu tua doctorate inei ho hi. Hole hi ahile, kitepna thah langa tan, ministry toh bol tan, ministry kiti houbung natoh da. Doctor Satkai ahile, ama hin theology langa, New Testament theology ti kiti. Asima ministry toh sim tha ahi. Doctor Hemchon ahile, houthu ahi, asim kit ahi. Hiche houthu asimna a chu, indoi chu sot tah in akihouvin, Doctor Satkai in phatecha ahin kholna a, ahin seidoh, dihtah a kahet khat chu. Eiho hin indoi ihou pouve, ati ahi ama hin. Ipi aseina ham, indoi chu Pathen houna iman u ahi, ati ahi. Hichu adihtah katina chu, akang atha niu chun, kapa hin, chunglanga hi ju aphi a, adoi chu aphi khum pon. Kithoina doi, kama ju aphi jiu hi, kei kam thenglou kahin, kakam thenna ding tia abol ahi. Pathen toh kihouna chunglanga aphi a, chung Pathen tia asei a. Hichea ahouna a thucheng ho chu ipi asei em? Indoi a hi thil tampi kigong ahi. Khaopi jong um ahin, vohcha luchang jong um ahin, kelchel ki jong um ahin, gopi jong um ahin, tampi kigong ahi. Hia chu, Vo Pathen, kelchel kikem ti chu kihe jong kiti. Ahin sot behseh teng ule kelchel hi aki hung kikol a, hung kijil jong um ahi. Ahilouleh vohpi jong hi hoi hoi le chun ateh teng chule ade khu hung kona um ahi. Hichun go jong hi hoi hoi a iphuh hih be le chun hung kai tina amang khun tol a phah le va hing ahi. Hia chu Pathen, gopi ho sottah nahinsah bangin kei jong sottah nahinsah in, ati chun, a indoi chu ahou ahipon, Pathen chu ahou ahi ti chu Doctor Satkai in abolna a kon kahin hedoh a kati chu, hichu kaseina ahi. Hia chu hiche MTh chu doctorate iti ho hin ama simna lam cheh chu ahin manchah uva. Christian ihinauva hin Bible phatecha isim diu le, Kukite chonna le Bible akitoh e ti chu asut uva. Doctor Hemchon asut a, Doctor Horlen asut a, Satkai in asut a. Chuteng le Henklun ama hung lou ding ahin tu chung hi akinkhoh khat a chu chedoh ahi. Chule ken ni kasut ahi, ken kasut hi khat chu nam pumkhat ihinau kasut ahin, chule anina hi Pathen lhagao nei jouse pumkhat ahi ti chu kasut ahi. Hiche hi jakhat khat a nakichoh diu, nakikoi diu, phatah a nasim diu hi ahi. Asei chu hiche bang bang hin seipouvin tin amaho hin agom lama an jong an mo sei thei u ahi. Nahon nakikoi diuva kibol ahi ti thengtah sei dinga. Hichan chu thuphon tah a kasei hin tin, tua ilhahsamna pen u hi ipi ham itile, eiho kibol ihipouvin, British te toh ikisah uva chu India lang ahin lo soh kei tauvin, gam jong alahpeh soh kei tauvin, Burma lang jong hita chu ahin bol u ahi. Akah lah a hi Burma lang le India langa kona igam u hung lut ding u le, itin lele le lut thei lou. Lut thei lou, lut thei lou a chu tamnauva chu, hilanga Burma ma, hilanga India ma, agam chu adei a deina pen tah chu kivetona dinga adei u ahi. Tulai ma len na chi nalai poi. La te ding got vang uva chu hon, i tin ding le. Kum 200 lhing ding i tin uva hi. A thusim ka vena ka hen. I kisat pat nau chu 1761 ahi ta. Hiche a chu niseh le kum seh le lhaseh a kisat u ahipon. Ahung chan uva chu i a dau le, lut thei lou, lut thei lou a nam ahi ve. Alut theina diuva lam chom tamtah ahin bol uva. Kuki kiti nam a kona chu mi ta Kolgam iti u, Kolgam ahipon, eiho gam ahi. Khulanga cheng sese, solam a cheng sese chu Chin tia min chom khat abol peh uva. Chule, noi langa um sese sopi teu chu Lusei ati uva. Chin ahisah lou u, Lusei jong ahisah lou u, eiho lang sese hi. Assam, Manipur, Tripura, um ho cheng se hi. Thadou ti dinga ana jon. Hiche chun Chin jong chu ache tan, Lusei jong ache tan, Thadou ti ding pa hi amahon phung min ahel lou ahi. Ache thei lou phat na chu, Kuki bulpi jouse, haosa jouse ana kou uva, ta Tamenglong kiti khu, Khutintong khu hin Laijang ana kiti. Khutintong khu Laijang a chu haosa le bulpi jouse kikhom uva. Hiche chu Mikang ho chun, Thadou nahi diu ahitai ti hi, apao le apang a chu Pajang Kithang ahi. Ama hi phung a insuh teng le Thadou ana hi kha ahi. Chule hiche kikhopna a mi kou chu Pastor Pakho ahi. Ta Motbung a college boldoh pa Henkhulen pa khu hi ahi. Pastor masapen hi Baptist ho lah a ama chu. Adei dei ni ho lah a dinga. Ama chun lekha ana hom a, ana kou uva, achenauva hi. Eiho hi Thadou hi diu ahitai, nangho hi Thadou nahi diu ahitai, ti chu Mikang pa chun asei a. Pajang Kithang chun eipao a asei le. Agache mi khat chu ningkum chun athi. Hiche meeting a jao khat chun phatecha asei ahi. Ama chu chapang kahi nalai. Lekha themkhat kasim jeh a chu kahaosa pu ni kipui ahi ati. Ni thum chun, achu hi diu ahitai ta, aleitol a chu. Atou diu le koimacha pao hih. Ipi dinga hichu ham. Eiho khang hin hetapoi. Pu Thadou chu phunggui a asul le. Pu Songthu a hung kipan a, Pu Guite a kona. Aphung in suhsuhna le Pu Thadou hi aleh langa pang mi naopa khat ana hi kha. Hia chu Guite ho ding, Doungel ho ding, adang dinga, adeh deh amaho toh khang khat a peng hijongleu, phunggui kisudol a chu, Pu Chongloi le Hangsing jeng jong chu, ahithei tapon, katina pen chu, pakhat lah a jong hi chapa nga hi ngan nang hile. Khopi, Mikop, Kholai, Me-u, Mechai ti banga min chu maput teng u chule khat chu khat hithei talou hi. Hichun hiche laiya chu, a Mikang ho chun iphung thu ahetlou a, asei vang uva chu, che theilou ding ahi het uva chu. Adeh deh a, ama sanga Thadou sanga tah ho dinga chu, pao le hilang nei phebeh na thei khat thu ahi kha chu, a Mikang hon ahetlou ahi. Hia chu ni thum din ni chun, Loibol pa, Puan ne vang chun, haosa ahi. Abulpi pa, Chahsat pa koma, ka u nang kam na keh lou le, na naote ni ma kisei ngam poi, ati chu, thu sei na ti ahi, e u thu kasei thei ding ham tina ahi, e ho khan pa chu. Chahsat pan cha, na u kam me na sei nom nom sei tang. Kei thu hung sei hen pha le, thutan ding, thuchai ding kahin, kei di kasei masat ding ham ti, asei phat na hi. Puan na mang hi, kimin la ai ho khan pa, tah chapa. Haokip chapa. Layang tol kon Haokip chapa. Ka min on na mang hin, ka phung min Haokip ahin. Ka nam min Kuki ahin, thi jong nang ka khel lou ding ahi. Ati phat na chu mipi tou jouse chu ati e, ta dingdoh uva chu mo dinga kilul na hi. Hia ti gam kaiya hi Kuki ti nam hi na sei sei nalai hi. Chin ho chun he jong he pha tapouvin Kuki chu. Lusei hon jong he pha tapouvin. Ahinla lekhabu a chu Chin Kuki Lusei Kuki tia kisun thou ahi. Hiche kah la abol nau chu ipi ham? Pathen dan ngai un lang u le nao te ho. I pankhom phat uva chu, i gam uva lut thei lou, i phat na chu sukhan ding ahi ti ahi. Asukhan uva, Lusei ho, haosa ho, alhendoh kit uva, akijolpi uva, haosa anop teng le chu mipi chu ta thei lou khat ahi. Tedim pa, Falam pa, Chonjang pa, chule Kharkha pa, akihoupi kit uva, Tedim le Lusei la hung lut na ta chu. Meipum sanga chu lungthim a hung lut kha uve. Eiho langa chu hung lut panpan ahiuvin. Ahung lut panpan uva hi, Techo lungdam doh ahiuvin. Ahile kho dehset khat na chu German te toh kisat phat uva hi, potpo dinga France a che dinga hi, nache diu ahi, ati phat a hi, Techo chun, iti dan a, haosa khat keiya ama kuli a che dinga eikou ham ti chu alunghan nau ti chu ahi. Ahinla gal asat lona pen tau chu, khangthah hon hetapouvin ati. Indoi khaisa, indoi housa chu, twikhanglen na kiche le, ihing in, ina kilhung ngai poi ti, ana tahsan jeh uva chu, thina cheh cheh chu, kikap jeng hen ta, ana sat jeng u ahi. Ahinla, hiche chu Pathen thilbol a kahet khat chu ahile. Hiche pet a German te toh kisat ahiuvin, vannoi leiset hi kikeh soh a, German a pang loi, British a pang loi. Hiche pet a chu ho chun, kuli a che da ding man, thi lou ding deina a chu akap u le, German te hin, kipah uva amaho langa chu, eila la lut kha u ahi. Hichu thil kidang tah khat ahi. Atecho chu tiu German te koma sat nung ta kasei lou ngan pu. Isat jeng phat nunga chu kipah uva. Manja don chu tol uva. Tripura lengpa nang tol pa. Manipur lengpa hung doh a. Manipur lengpa kona chu amanchah chu eipeh uva. Agal chu eiho sat tah tah pan vang uva. Isat u chu. A Naga kiti lou, Meitei kiti lou. Agam sunga cheng ho jouse dinga gal chu ina sat u ahi. Hiche thusim hi phatah a kahet nei, kum 10 jong ahi lai, kum 3 jong ahi lai, kum 2 jong ahi kiche hi lai, kahet nei. Ahile hiche thuguh ho hi, ana kisel ho hi, ana kihedoh lou hi ahi. Hia chu, hop thum a hop khan ding ti pa ho khat hi che thei talou, hop ni chu che thei a. Thadou chu ipi dinga che thei lou ham iti le. Chapang jong leu chu nahet diu ahitan. Haokip pa chu Lunkim hithei lou, Lunkim pa chu Baite hithei lou, Baite pa chu Lhungdim hithei lou ahi. Hia chu phung chu idei mo ahipon, mi phung khat chu kakila thei lou ahi. Hiche chu nang le kei nop le da a che ahipon, pendol a hithei lou thil ahi. Baite chapa chu Lunkim chapa mo hithei lou, Haokip chapa chu Lenthang chapa hithei lou, ti chu leiset in ahe ahi. A British ho chun, adatmo uva, ahi kilo le hung ti kha din tin, any Kuki tribe tia eina koi. Tribe ati hi, eiho dinga sei dinga chu phung ahi bouvin. Nam jong hilou lai. Kati chu Thadou tribe anti thei uve chun. Thadou tribe kiti chu, any Kuki tribe ati ana koi u chu British ho hin. Aphung jouse, koi jong le Kuki ho kati, ati uve ahi. Ahile hiche pa hi, ta kasei chu, kasei ngal phat in, phatah in he diuvin sei teng kati. India le Burma chu independent ahitan. Ache tan British ho chu. Ahile eiho akisatpi pen tah te toh hin kihoutoh man lou a, idalhah uva hi. Chuti tah i melma chu ilungset lou ding ahin, ache u le kibol na um te, amol u le mang na um te tah, idalhah uva theng tah se ding ahi. Hiti pet a chu lekha them sang ho in tah kahet dan ana he ven lang. Eiho independent hitauve ti chu ana sei leu, koima janu a ana lut lou diu ahi. Eiho toh kibop ma chu Tripura le Manipur ahin. Hiti pet a chu lekha them sang ho in tah kahet dan ana he ven lang. Eiho independent hitauve ti chu ana sei leu, koima janu a ana lut lou diu ahi. Eiho toh kibop ma chu Tripura le Manipur ahin. Manipur le Tripura chu British ho che nunga hi kum ni independent a um a, eiho jong ina pan kha ahi tai. Avet vet u le India te hin. Hilanga Burma, hilanga India um, akah lah a chu Kukite gam ahin, a Kukite hi a vaipute na hiuvin. Min in a kijat, i hat noi ta kijat ahipon, a government hi uva ji kijat u ahi. Ahi lai hi kiladoh lou le chun. Tahi, hilanga India la thei chan ahin lah got. Hilanga Burma la thei chan ahin lah got. Hiche abolnauva chu, suhmang ding eigot u ahi. Suhmang ding eigotnauva chu, amasapen a bol chu. Tripura le Manipur lengpa chu soi kibolsah le, kila tan ta soi abolsah u le. Amani chun, agam chu Manipur kita Tripura kiti vanga chu amani hi, beh khat na leng ana hi hon in. Kati chu Manipur lengpa chu, koi toh leng chang khom um tile, thinglhang a haosa ho toh leng chang khom ahi. Hijeh chun ama leng channa aman, khasna nehna chu phaicham seh seh ana hi ahi. Hijeh chun India kala tai ti phaicham seh seh kilah kha uva, thinglhang hi la lou lai ahi. Nahet thei ding na ta kasei chu. Thu ho kati chu. Ahile. Thinglhang a lah thei louna chu koi khut na um em itile haosa ho min a nam soh kei. Haosa ho gam tum chu hilou pi ti, mipi gam chu. Ahile hiche haosa ho gam lahna dinga chu, ahile Kuki gam lahna dinga chu haosa chu sang val ta chu. Sim jou hilou pi chu. Amaho jouse chu hichea soi lah ding chu la angapchat lou jong hin tin. Chule la jong alah thei louna diu chu. Tuni koma hin, Paul thing nalai hin nahu hen nang nagam kilah ta kati le. Suhtum a kho ding chu ahilou le vei ding chu. Hiche chu ahet jeh uva chu. Tuchan hi a kum 60 mai boina, hiche gam lah ding jeh a chu, iboi kha uva chu. Eiho chun kihedoh lou lai. Ahile hiche chu ilo ding tam tile. Eiho Tangkhul ho chu oimo hih un lang. Amaho hi agam a chu cheng nauva chu. Ahivang agam pu kahi tia, agam hin chute satna a chu pang lou hiuva chu. Hia chu Kuki gam a kisim chu agam hi. Ahile hiche Kuki gam a kisim jeh a chu. Amaho agam nei a cheng ahi vang uva chu agam neipa hilou. Katina chu nahet thei diuva ta chu phaicham chu lah tau chu. India te. I kachen vang uva chu, Meitei ho chen vang uva chu, patta pe a kicheng chu, patta pepa gam chu hi chu. Hitabanga chu eiho hi. Agam a vaipo in ahi jeh uva chu cheng ho jouse chu. Eiho chensah tabanga khu kila a. Agam pu chu hilou pi chu. Agam pu chu eiho hi chu. Ajeh la, ajeh kah la chu ilo ding ham ti he ve lou le. Alung adon phat na chu. Election masapen a chu MP na kai Risang hi a. Risang hi a thamu la lungthim hi. Chassad te dinga chu tun asei ding jong kicha vin atin. Mi ajah ta di a. Chassad pa chun sa kadui jong la kap piu, nga kadui jong la kamat piu, kai le se ta sa piu. Hitabanga namna chu Kuki vetta mong mong khat ana kaidoh kha chu. Ahijeh chu ama ja hi Government India chun phatecha het, ken kahetna kum khat val bou hi kati pa hi, ina kihet u. Alam ho chun het u. Nehru te ho, Gandhi te ho chun. Hitia kai masapen pa lungthim atham u le, Kuki vetta mong mong ahi het phat uva chu. Asunga hi thil khat agol lut u le. Nangho hi acheng maimai nahiuvin. Kuki ho hi nanodoh lou le. Nagam u hi nalahpeh diu ahi. Tia kona hung kitildoh kha nahiuve chu. Ahile chuchu iti soh ding ham. Akichaina chu. Einodoh tauve tin la leu chu. Vannoi leiset a chu amaho agam pua kisim lou jeh a chu. Bai chakat a India chu kilah lou le chu. Keiho gam ahi bou tin nacheng nauve. Ahin a government keiho kahiuve ti diu ta chu. Hiche ding nahi pouve ti thei lou diu hi chu. Eiho government noiya na um hiuva amaho hi. A government chu chat thei lou a i um phat uva chu. British ho toh i kisat vang chu. I government u hi apum lah lou piu chu. Akhoa hi a government chu ahaosa, avaipoh sahsah jeng. Nampi kivaipohna inpi chu amahon kakheldoh e tiu chu. Akheldohna mi michingte hiuva. Gucha michom kitha kimat chu um thei lou chu. Mi khat touvin. Damai Chingphei a chu bong khat ana tha uva. Khuta kaho. Ahile. Bong atha jeh a chu kahaosapu chu jail lut kha chu. Hitobang a chu British ho chun kitup tah uva pu phat chu upate hin ana ngansi uva, kho ana sah behseh u. Kasei tin, Chauneu nu in phatechan ching un lang chu. Ahita chu, guhthim a athim siu hin tin. Gu kihon na nodoh lou, na gam u hi na lahpeh diu ahi, ati phat a hi, hichea chu, gam thu a gu kihon nodoh ding ana kitilkhah uva chu. Amaho chun helou. Adih tah ei nodoh jou teng uleh avel in sei kit lang. Ka gam u ahi ti le chun, na cheng nau ahi, na gam nei keu kahi, ati diu ta chu. Paboi le Songkhosei, Saijang ho akihetsah uva. Paboi chu anaopa chu, Songkhosei haosapa ahi. Paoji ho in Paboi jah a chu, hona chun kachennau hi Paoji gam ahi tin sei un lang, sei in lang. A case jo teng le nang na haosat sah nge ti le. Ana tahsan a, asei le. A case chu Songkhosei in alal ta chu. Tia Paboi in tuni haosat sah tau nati le. Nangin jong kona Paoji gam ahi nati ahi. Agam neilou chu hoiya na haosat ding ham ati tau chu. Hiche tobang a chu bol chu. Ne thei ding na. Hia chu Songkhosei chu lunghang a. Kapu golupna, kapa golupna, kagam sunga. Chaopong kati ta, adin le khe le, agal bol masang jep uva chu, akai lou uva, akhut uva chu, atha u chu. Leiset kipei dan a, kipoh dan a, phatecha na jui lou le. Hichea chu, ilhah lhum u ta, iti kitol lou ding ham. Hiti le. Ana ti toh lou lai vang uva chu, ikitol lou nau khat hi.